kedatangan Adam. Ka, nyang keudua, untuk mencerdaskan bangsa. Kheun lé Abu Balong, duek, ubit ureueng bangai. Ureueng cara bèk ubit, nyang cara bèk ubit. Makanya, duek, ubit ureueng bangai. Nyang bangai-bangai macam nyoe. Nyang cara macam mana? Pada bunoe dia kata, ingat, dia ubit. Kuatra, nyan mawai nyan hana soe peurunoe geuh, aneuk geuh tan, lakoe geuh han. Nyan mawai seumayang hana leupah. Peurunoe nyang seumayang nyan ka geutem seumayang. Jadi meunan metode aku. Ya, teuma tanyoe hana ada peubuet. Nah, hana peubuet, hana ada peubuet, padahai ka peubuet lagi. Ya, dan sehingga nyoe ka tapeugah majlis taklim rata sagoe, nyan tu peurunoe ureueng balée-balée. Nyan, nyan na nyang hana balée, ya, cit jeuet ka na imam. Ya, jadi alhamdulillah, dua boh program Abu meunyoe tatem jalankan, geubri ijazah lé Allah. Han mudarat. Sabe-sabe na bantuan, na keucara. Sabab nyan raseuki hana teupat tanyoe. Até ka trok. Ya, nyan lagée bunoe geupeugah lé panitia. Hana meureumpok pih. Bak Koramil, bak Polsek, bak Camat, sabe that. Ramé kata, "Nyan leubeh jeuet, han leubeh jeuet." Ha, tapeugah tanyoe untuk walimah khanduri kepada arwah-arwah ka 12 thon Abu Gua bak Allah. Ha, tapi mana teuka kesadaran tu. Nyang jok kaméng, nyang jok leumo, nyang jok breueh, na nyang jok droe. Hana pih geukeurija. Ha, hana pun geukeurija nyan. Keurija leumo, keurija, jok droe, jok teunaga. Jadi alhamdulillah, nyan keberhasilan berkat karena keikhlasan dalam menjalankan tugas geutanyoe umat nyang ka takurô tu ureueng Islam, ureueng mukmin. Ilôn ingat that lagée peugah bunoe, Islam universal. Hana mengenal siapa. Walau lain agama. Nah, jadi lôn kalon deungon tapeutimbang awaknyan, alhamdulillah, kaya kita Islam. Ya, ya, ni nak that.